It's your favorite guy, Ojiwaya. I'm here with Mama G. We are into pounded yam and draw soup. You can see the process that is going on now. As you see, the process be that. They wan carry am go mortar, make they pound am. Make pounded yam for fit come outside. You no understand? Na my Mama G be that. Say, hey, see my guy, yo. This one na Benin tradition. If you hear Benin tradition, na they do so. This one no be Akwa Ibom, no be Calabar one. This one na Benin tradition. Na today I come know say they fit dey do pounded yam like that without putting garri. As for all my Akwa Ibom people, if we dey do our own, we dey put garri o, but this their own, they no dey put. I don't know wetin they dey do o, but e go shock you say as they do am like this, at last e go come out well. You go see how the pounded yam go go very smoothly, e go soft like Obosa Yoruba girl breast. Sorry, sorry. As I was saying, that's my guy Obosa is on the process of pounding the pounded yam. Yes, as you can see it, this one no be say e dey learn am. This one no be say na learning o. See the hand. Omo, this guy, you too good, you too good. No worry, wife wey you go marry. No worry. You no go even dey suffer for kitchen again now. Na only you go dey cook. If you come back from work, you go dey cook for am. Shey you no get sense? My guy, go on, go on, go on. Ah, see, see, see. You don start to dey draw. You don see am now. Me, I no get joy o. Na only to chop, na me dey chop o. Just dey look there. So that's my guy. He's doing it. He's doing it. Ah. So, guy, abeg, can you just explain few things that you are doing here, please? And just few things. At least your name. Make they even, make you just know your name, abeg, your name. Hello, guy. Just your name. You don tire. Shey I tell you say make you put garri for this thing? You say you no go put garri. So, okay, you just dey do am like that now. I dey disturb you? No, na, no be like that now. Okay, I no go stress you again. You say no gree for anybody. I no go stress you again. Am I still stressing you? No, sir. Okay, continue. Mama. You dey do live video? Yes, na live video now. Mama, I'm coming close to you. All right. This was the first process. This was the first process. The first one that they pound. Because you can see the way the thing dey draw. See the way e draw. Omo, omo, this Benin tradition. I go learn am o. I'm gonna learn it in the hard way. I'm gonna learn it. See, I wan marry Benin girl so that all this thing go dey do am for me. But this one no be Benin woman o. This one, eh? Na confirm Delta direct. As you can see the hand. This one no be say dey learn o. Una dey see am so. Una dey see am so. Abeg, make una like this video, make una follow this page. If she's doing it well, make una still comment, make I know. You know say na una be my backbone, na una dey tell me what's up. And back to my guy. My guy, what's up now? Hello. I don come back to you. So as I was saying, as una can see, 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 see. The yam don start to dey draw now. Make una see am, ah. This one no be say na film, no be magic. Don start to dey draw. They no put anything, only this. Abeg, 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 follow my page, follow my page, follow my page. One love.